Allah Subhanahu wa Ta'ala kembali memberikan nikmat hidup. Karena sesungguhnya tidur itu sebenarnya adalah mati. Makanya doa saat kita bangun dari tidur adalah "Alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Terima kasih banyak ya Allah, Engkau telah mengembalikan kehidupanku setelah Engkau mematikan aku. Makanya Rasulullah mengatakan, "An-naumu akhul maut," bahwasanya tidur itu adalah saudaranya mati. Karena rahasia yang paling besar dialami seseorang ketika dia tidur. Dia bisa bermimpi, nanti dia tahu pada saat dia bangun. Jadi, de' tu gaga tau matinro missengngi alena katulu-tulu narekko de' napisedding. Dan orang yang tidur pada saat dia bermimpi itu bisa melihat padahal matanya tertutup. Dia bisa melihat dirinya ke Jakarta, melihat dirinya berjalan, tapi sitongenna matanna tattutu. Ke ulama kita dalam tasawuf bertanya, mata apa yang dipakai orang melihat pada saat bermimpi? Sedangkan matanya, lahiriahnya telah tertutup. Itu adalah ruh idhafi yang telah dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Olehnya itu, pada subuh kali ini, termasuk kita adalah atanna Puang Allah Ta'ala yang istimewa. Nasaba iyaro sempajang subuhe, salat subuh adalah salat yang disaksikan oleh para malaikat. Walaupun semua salat itu disaksikan oleh para malaikat, tapi kenapa salat subuh dikhususkan? Karena salat subuh itu dua kelompok malaikat yang hadir. Malaikat penjaga malam itu masih ada. Nanti malaikat penjaga siang ini kan sudah turun, itu menjelang subuh. Nah, ketemu dua kelompok malaikat ini, dan inilah yang menjadi saksi. Iyana mancaji saksi. Sehingga salat subuh dikatakan disaksikan oleh para malaikat karena dua kelompok malaikat yang menyaksikan. Malaikat penjaga malam sibawa malaikat penjaga siang. Itulah sehingga hampir semua ibadah yang dilaksanakan di subuh hari itu istimewa. Termasuk sedekah subuh. Jadi, passidekka narekko subuh, sidekkaki ko subuh itu juga istimewa dibanding dengan sedekah yang lain. Nasaba dua kelompok malaikat yang mendoakan. Makanya Imam Nawawi Ad-Dimasyqi itu dalam satu riwayat menjelaskan bahwa narekko meloki bisa digunakan sebagai tawassul, narekko engka tau massidekka selama 40 subuh. Jadi, 40 subuh tidak pernah terputus bersedekah, itu bisa dijadikan amalia untuk bertawassul. Yasengnge bertawassul, narekko engka lasa kennaki, kita tidak tahu apa obatnya, bisa kita meminta dengan berkah sedekah subuh untuk minta kesembuhan. Iya riaseng bertawassul dengan amal soleh. Jadi, tapi 40 subuh tidak terputus. Namo cedde mi, ndak usah makkeda banyaknya, tidak. Yang penting istiqomah. Pak, mega to tau, makanya saya sering sampaikan begini, biar 5.000 rupiah, namo 5.000 mi rupiah ko setiap subuh moki massidekka. Engka to makkeda, bagaimana kalau 100.000 satu bulan saja, satu kali? Setiap tanggal 1, 100.000. Daripada 5.000, daripada kita pakai 5.000 atau 2.000 saja per subuh. Saya mengatakan mungkin jumlahnya kita bisa besar. 500.000 setiap tanggal 1, mungkin jumlahnya besar. Tapi beda doanya. Nasaba magai, malaikat itu makhluk terformat. Padami komputer e. Iyami nillau doangengngi ko massidekkaki. Iya ko de tassidekka, de nillau doangengngi. Jadi, iya ko 2.000 rupiah siesso, atau takkeka talebbireng 300.000 siuleng, ciceng mi tabbereng, atau 5.000 setiap hari. Maka kalau mau mengambil doanya, lakukan setiap harinya. Sebab iya malaika e ko tanggal 1 mi tassidekka, tanggal 1 mi nillau doang, iya napurani massumbang makkedasi tanggal 1 pasi nillau doang. Jadi satu bulan itu istirahat malaikat. Makanya kita butuh doanya. Makanya setiap subuh kita sedekah, dari situlah makna hadis Nabi, bahwasanya amal yang paling disukai oleh Allah adalah amal yang istiqomah, wa in qalla, walaupun hanya sedikit. Jadi tennia to eganna, yang penting yulle pannennungengngi, istiqomah. Nah, jadi yakko tulleni pannennungeng, insya Allah barakka itu. Berkahnya kalau kita sudah bisa istiqomah. Yang kedua, narekko massidekkai tau iya essoe na de nassidekka ko bajai, sebenarnya itu orang rugi. Nasaba magai makanja iya essoe na iya wenni. Makanja i wenni na iya essoe. Artinya, kalau kita hari ini bersedekah, besok tidak, berarti kita termasuk orang yang rugi. Makanya carilah amal yang istiqomah. Maka muti ga, Pak? Makanya saya selalu sampaikan, makkeda usahakangngi na engka salah satu dari sekian banyak ibadah yang diistimewakan oleh Allah untuk hamba-hambanya, untuk umatnya Rasulullah. Usahakangngi na engka tajama. Kenro-kenro itonroi. Yako sempajang sunnah, magalaki massempajang sunnah, sholat sunat. Maka muti ga rupanna sempajang sunnah, termasuk sholat sunat sesudah sholat subuh, yang di waktu syuruk itu. Tapi marejjing-rejjing jamai, ya ko tau mareppa marejjing. Sholat sunnah isyraq itu tidak gampang, Pak. Tapi keistimewaannya Rasulullah mengatakan, orang yang melaksanakan sholat sunnah isyraq itu sebenarnya sama dengan melaksanakan ibadah haji dan umrah tiga kali bersama Rasulullah. Tamma, tamma, tamma. Sempurna, sempurna, sempurna. Walaupun nanti ada ulama meminta ditambah sedikit waktunya. Istilahnya kalau sudah masuk waktu syuruk, tambah sekitar 7 menit. Baru dikerjakan. Jadi ini sholat sunnah terikat dengan sholat subuh. Nasaba tu pura massempajang subuh, jumhur ulama mengatakan tidak boleh kembali karena perintah itu keluar boleh hanya untuk buang hajat. Tapi to monro masigi massikkiri, nakenna tui pappaseng. Dalam ilmu hikmah, kita dianjurkan untuk tidak meninggalkan masjid sebelum tanah itu kelihatan. Iya standar na tau panrita riolo istilah mi napake makkeda aja murewa ko pusa mopo. Di lain sisi dia juga mengatakan, nopi manu e nappa ko no. Iya tu manu e, Pak, ayam itu dena no tu pole onronna macekkeng narekko de napita tanah. Tidak akan turun. Makanya to panrita iya tu manu e petunjuk. Nomor siddi, de noni manu e tu ko de nawettu no malaika e. Ayam itu jam 1 malam, dia akan bunyi. Itu malaikat yang turun di sepertiga malam, itu ayam akan bunyi. Yang kedua, menjelang subuh. Macawe tama subuh, sekitar jam 4, ayam kembali akan berbunyi. Magai, nasaba malaikat yang turun di subuh hari itu sudah dilihat. Kemudian sebelum gelap, ayam itu akan naik. Masieppi tu nappa no. Makkedai to panrita, acciori manu'e. Narekko meloko mabbarakka atutungemmu. Artinya bukan ayam yang diikuti, tapi lihat waktunya. Ina tu makkeda Nabitta, siapa yang mendengarkan ayam jantan berbunyi, maka hendaknya dia berdoa, karena sesungguhnya dia melihat malaikat. Jadi, iyatu manu'e tu naita malaika'e. Engka penelitian di Amerika, makkeda iyaro lensana matana manu'e, matanna manu'e ro memang bisa melihat cahaya putih. Kalau manusia tidak. Lensa mata ayam itu bisa menangkap cahaya putih, sedangkan manusia tidak. Sehingga ayam itu dipastikan bisa melihat malaikat. Nah, itu sudah diteliti secara ilmiah. Tapi jauh sebelumnya, Rasulullah sudah sampaikan bahwa ayam itu bisa melihat malaikat. Jadi, itu sitongenna ilmu sekarang belakangan. Makanya ro tau panrita selalu mengatakan, ilmu itu tidak ada apa-apanya, hanya sebagai isyarat. Yang kedua, ilmu sebenarnya adalah untuk menguatkan. Jadi aja takkeda paddissengengnge nasabari nasalama tauwe, tidak. Bukan ilmu yang menyelamatkan, hanya alat bantu. Makkedai gurutta, iya kene paddissengengnge nasabari nasalama tauwe, pengetahuan yang menyebabkan orang selamat, de nagaga tau nabuang oli loka. Karena semua orang tahu bahwa kalau kulit pisang diinjak, kita bisa jatuh. Tapi kenapa masih ada yang bisa jatuh? Itu karena di luar dari kemampuan kita. Irisseng makkeda pabuang, tapi kita tidak bisa menghindari. Musibah juga begitu, Pak. Iya metto ko meki nakenna musibah, namo pekko bateta millau doang, tetap akan ada. Karena ada musibah yang tidak bisa terhindarkan. Apa kedudukannya doa? Kedudukannya doa di situ sebenarnya adalah permohonan kepada Allah supaya bukan menghindarkan diri, tapi Allah memberikan yang terbaik. Itu ji kuncinya. Makanya gurutta tu sederhana. Makkeda iya mupura mo millau doang, tawakal. Tellumi kuncinna, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai." Katellu, "Man lam yashkur ala na'mai." Nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalle, "Wa lam yasbir ala balai," dan tidak ridho terhadap musibah, "Wa lam yarda ala qadai," dan tidak ridho terhadap takdir. Jadi, de nasukkuru kelengi dalle, de nasabbara ko nakennai abala, de natawakkal narekko engka ketentuanna Puang Allah Ta'ala. Iyana de tulle mola iya tellue, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Falyakhruj minal ardi." Salaiwi linoku, "Falyatlub rabban siwai." Cari Allah, Tuhan kau sembah selain aku. Jadi kuncinya kita hanya diminta syukuri nikmatnya, sabar terhadap balanya, kemudian tawakal sepenuhnya terhadap takdir Allah. Itulah hamba yang sesungguhnya. Jadi, yopo tu biasa idi mega maddareke, ko purani nareke, nasala reke, ngai maddareke ni. Jangan. Orang yang ridho terhadap takdir itu, insya Allah, barakka yaling itu. Makanya, di subuh kali ini, saya ingin sampaikan bahwa ibadah yang bisa kita amalkan, silahkan cari kenroki monro magala. Kalau kuat puasa sunnah, ambil puasa sunnah. Rasulullah sebenarnya itu, Pak, dikasih hadiah istimewa. Kita ini bersyukur. Nasaba Nabi, dia Nabi terakhir, karena dia Nabi terakhir, dia bisa mengambil syariat nabi-nabi yang ada sebelumnya. Jadi, maega tu amalanna Nabi maddiolo le jama makkokkoe, termasuk puasa putih kan, puasa mutih, ayyamul bid. Itu kan puasanya Nabi Adam. Wettunna ipassu pole addempara pole suruga, istilah dilemparkan dari surga ke bumi, kemudian 3 hari dia berpuasa. Hari pertama, sepertiga badannya itu putih. Puasa kedua, sepertiga lagi badannya putih. Hari ketiga, seluruh tubuhnya sudah putih, bersih. Makanya disebut puasa mutih. 13, 14, 15, ompona ulengnge. Rasulullah mengatakan, siapa yang berpuasa pada 3 hari setiap bulannya, padai ko mappuasai siuleng bujuru. Itu kan puasanya Nabi Adam. Nah, puasa mutih ini apa gunanya? Yang pertama, ampunan. Yang kedua, itu untuk kesehatan juga. Kemudian yang ketiga, orang yang puasa mutih itu terjaga dirinya. Puasa tirakat sebenarnya itu, Pak. Cuma makkeda Nabitta, tellungesso mappuasa lalenna siulengnge, padai ko mappuasai 1 bulan penuh. Jadi, iya ko tadapi, tapi ini dia tidak ikut kalender Masehi, tapi dia mengikuti Hijriah. Jadi, ompo uleng mi. Iya nadapi ni 13 ompona ulengnge, appuasani 13. Ada ulama mengatakan ketika yang 30 berarti 14, 15, 16, karena itu pertengahannya. Iya. Jadi, ya puasangi tellungesso. Ya, idi magalae mappuasa. Masih ada puasa Senin Kamis. Walaupun nanti puasa Senin ini ulama memberikan dua hukum. Bisa berpuasa di hari Senin sebagai tanda kesyukuran puasa sunnah kelahiran Nabi. Bisa juga berpuasa di hari kelahiran. Apakah Nabitta itanai magi tappuasa esso Sining? Makkeda Nabitta nasaba esso Sining ujaji. Pertanyaannya, kita lahir hari apa? Esso aga tajaji? Iya ko esso Araba, silakan puasa hari Rabu. Magai, nasaba menurut sebagian ulama, puasa Senin itu adalah, sebenarnya adalah puasa kelahiran Nabi. Jadi, iya ko idi mappuasaki esso ajajiangetta, maka usahakan kalau mau mengikuti Nabi, puasa pada hari kelahiran. Tapi iya ko tappuasangi esso Sining, berarti puasa hari kelahiran Nabi. Sehingga ulama itu menyatakan dua hukumnya. Nigi-nigi mappuasa esso Sining, maka dia puasa sunnah hari kelahiran Nabi. Maka itu sunnah selamanya. Tapi nigi-nigi mappuasangi esso ajajiangenna, maka dia akan mendapatkan pahala sebagaimana Nabi berpuasa pada hari kelahiran. Aga barakka'na mappuasangi esso ajajiangengnge? Tidak ada penyakit yang bisa merusak tubuhnya. Makanya Kiai Hamid Pasuruan itu berpesan, aggangkulleangengngi mappuasangi esso ajajiangemmu nasaba iyatu paleppaki pole lasa-lasa lino. Makanya Nabi itu terkenal jarang sekali sakit, para sahabat Nabi itu. Cuma kadang ini de nirisseng makkeda esso aga to jaji. Apalagi orang-orang tua itu, de nirisseng makkeda gurunna mi malingka datang lase ko ka esso ko apa. Tidak tahu. Tapi padahal puasa di hari kelahiran itu istimewa, Pak. Betul lima puasa. Ini bagi yang kuat puasa sunnah. Nah, kemudian, kalau puasa hari Kamis itu hanya karena doa dilapor. Jadi, kas Sining sibawa Kamis, iya ko esso Kamis itu karena doa dilapor. Jadi nalaporo'i malaika'e paddoangengnge, ibadah dilapor. Iyanatu ampe Nabitta melo makkeda, "Saya ingin, meloka narekko mappuasaka nailaporo ko Puang Allah Ta'ala ibadah." Tapi perlu kita paham makkeda sebenarnya kalau doa, iyanatu ampai kita diminta istiqomah. Apa iyatu malaika'e kan maccata. Nanti dia lapor setiap hari Kamis. Jadi ko millau doangi, ko Siningngi, itu baru dicatat. Selasa masih dicatat. Hari Rabu masih dicatat. Hari Kamis baru dilapor. Ya, nanti apa yang dari wacara mama, makkeda ko millau doangi, aja na berubah-berubah. Aso Sining millau sapeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Na depa dilapor. Namo malaika'e pusa tu. Ada ki gaji tu mo cinnai. Ada wenni millau ko motoro, millau si ko sapeda. Na depa ulaporo. Nah, dari situlah kenapa kita diminta istiqomah dalam doa. Ijabu doa arba'ina yauman mania. Maka di gurutta ko melo kita tarima paddoangemmu 40 essona 40 wennina, jangan rubah. Minta terus. Namo anakta makkotoro to, mabbelikang ka sapeda, mabbelikang ka sapeda. Siminggu mi tuli makkeda mabbelikang ka sapeda. Iya ko engka dita pasti telliang. Tapi iya ko makkeda mabbelikang ka sapeda, baja si mabbelikang ka mobil-mobil, bajanna mabbelikang ka sandal, es krim mi telliang. Papa makkomi. Sebenarnya dari situlah doa kenapa kita diminta istiqomah. Aja terubah iyaro paddoangengnge. Setiap itu kita minta, jangan rubah. Minta terus. Makanya dari situlah penting istiqomah mengikuti imam dalam doa. Karena doanya imam itu rata-rata tidak berubah. Makanya biasa ko saya datang ceramah itu nangka serahkan ini lodong, saya tidak. Dia mengatakan, "Iya, Ustaz, si cicem yang kah?" Golo genna ni 40 ke 40 millau, lette silo ko ustaz. Berubah sih, jadi alenni imang itu cukup kita aminkan. Nah, itu. Kemudian iyaro onronna imang ero, iya memang toro onrong yang disebut dengan mihrab. Di tempatnya imam itu istimewa. Imatta karena tahu betul, itu luar biasa, Pak. Pak, itu jalurna imangnge, itu yang paling bagus ini. Jangan lewat pintu makmum. Iyaro tolai laleng. Masuk di dalam sholat sunnah. Nanti iqamat orang baru masuk. Dan itu imam kita amalkan. Itu hakikat itu. Ini kita dia paham. Ya kongkai mak de tono lai pintu na makmum na hanya lewat samping itu masuk. Di rumahnya Nabi dia tinggal, kata ulama tasawuf. Kebolana Nabitta. Okiro monro, okiro massempajang sunnah. Dia simpang sajadah di dalam, selalu sholat sunnah di situ tanpa bergeser. Maka dia to panrita, 3 taummi massempajang sunnah okko tilaleng, maka dia tidak akan meninggal kecuali dia akan mimpi ketemu Rasulullah. Iya. Apa itu imamnya dia tugas sempajang sunnah okko masigi e. Okko mana mi ri laleng. Pole bolana masuk ke situ sholat sunnah, selesai sholat fardu, selesai doa, kembali masuk sholat sunnah. Jangan sholat sunnah di dalam masjid. Pokoknya rumah sempajang sunnah. Di situ tempatnya Rasulullah. Jadi itu persenna atau pandita itu. Yang kedua ya kongka imang, iya mi ronola pintunna, bacaannya itu akan lari masuk ke dalam. Dari kalbunya memang keluar. Nappani de namagampang salah baca tu. De namantak kalupa. Tapi ya kongka imang, lalenna mi makmum itu linola mallau lisu ai, madari tu tassakka-sakka bacana. Itu pesanna gurutta. Karena tidak jalur khususnya memang. Makanya imam-imam di masjid-masjid khusus itu tidak pernah kita lihat lewat di pintu depan. Itu karena diistimewakan memang jalurnya dia. Magai, ya ko matanre kehusyuanna makmungnge daripada imangnge, maderri tu lesse bacana imang karena dikalahkan. Pada mati itu listrik e, Pak. Ya ko 1000 wa, na 2000 wa ballongi pajala, tette seppa. Ya, tapi kalau dia punya jalur khusus, namo 2000 narekko tania tu ya ro kabal nola dia na seppa. Karena jalurnya memang dia khusus. Itu analoginya ulama kita memahamkan itu. Kemudian yang ketiga, memang itu. Silahkan duduk di tempatnya, jangan berbicara. Dan dia yang berdoa. Nasaba tempatnya itu yang disebut dengan mihrab. Itu mihrab na imang. Jadi tidak sembarang itu. Ko imam mappahang itu luar biasa, Pak. Jadi, dan itu berat. Dia nama gampang. Makanya saya itu dulu ditanya, tanya Kak Guru makkeda, eppa tu aga-aga na jagaiwi kalau imam. Yang pertama, aja na bicara ko ronronna mancaji imam. Jangan ada kata-kata dunia dia keluarkan. Itu untuk memuliakan tempatnya. Yang kedua, pesanna gurutta, suroi mabbere selleng ko naccekkengi sujadanna. Siapa yang disalami? Suroi bere sellengi Nabitta. Salam alaika ya Rasulullah. Kalau dia mau menginjakkan kaki di sajadah. Ndak sembarang itu. Mega apa tu tau iyana degaga imangnge teppalena lupa. Iya, makanya kita di belakang ini, makanya sebenarnya saya, Pak, itu masih takut tinggal di belakang imam. Nakkalengi mak panitia nak natarong assujadang okko monrinna imam. Saya itu selalu di sebelah kanan sedikit. Karena posisi yang paling bagus itu sebenarnya adalah di belakang imam, pas saf pertama tapi di sebelah kanan. Karena itu ashabul yamin, itu yang didoakan oleh malaikat. Tapi de to na cocok yaccuri ro, kosongi matu kiri. Jadi cocok yaccuri ro. Makanya engka tiasa fadilah, Pak, ya ko to melo mabbicara, yang paling bagus itu kan tujuh orang itu yang di belakang imam. Iya. Tiga kiri, tiga kanan, satu di tengah. Itu yang istimewa. Ko meki mala onrong itu makanja, tapi aja tabarani lao koro-koro degaga bacata. Salah kamai mangina degaga maju, makanya itu di situ yang tahu itu. Jadi kadangkala fadilah itu, siladdaki ko meki patuju tongangi. Maka ada saf yang paling bagus adalah saf pertama untuk laki-laki. Kalau perempuan yang paling belakang, laki-laki yang paling depan. Yang paling depan yang paling bagus adalah sebelah kanan, ashabul yamin yang didoakan oleh para malaikat. Dena cocok iterapkan tongang iyaro, Pak, dena gama tu memang ri kiri. Atau yakkalengi imangnge kurusunna itaro. Non ri kanan mana to? Makanya ulama kita itu selalu mengatakan tidak boleh kita terapkan bahwa harus begini, ndak. Tapi engka yaseng onrong-onrong istimewa. Nah, itu. Sama dengan imam itu bisa menghadap ke makmum, bisa menghadap ke sini ketika dia berdoa, tidak masalah. Ketika dia menghadap ke makmum berarti dia memuliakan makmumnya, ketika dia menghadap ke kiblat tetap juga mengikuti sunnah Nabi. Jadi itu imam dia natarika apa? Melo belok kiri, belok, silakan. Tidak masalah. Tapi magi na to millau doa sibawa imangnge. Karena ada hadis Nabi, 40 ummatku, 40, ya nagenna 40 ummatku millau doang, pasti salah siddinna ko tu engka walli ko. Dan doanya mustajab. Nah, iyana tu ampai gennaki 40, ko apalagi selebbiki 100 berdoa, millau doangi. Insya Allah. Itu mustajabah. Apalagi istiqomah. Kemudian, ini tadi tentang sholat sunat. Engka lalo tu sempajang sunat, marejji-rejji tu jama. Patanrakangi monrinna loroe. Tapi malampe panguppuna, metta rokokna, lama sujudnya. Itu ada di kitabnya Imamul Ghazali. Itu hadis Nabi. Sholat sunnah empat rakaat sesudah duhur. Tapi dua rakaat ci dibere selleng. Sempajang sunnah namo loroe. Kan empat rakaat memang sesudah dan sebelum itu. Cuma dia lama, mettai panguppuna. Engka penjelasanna wita guru taro Imam Asy-Syaitibi, makkeda, ettana panguppuna itu kita bisa baca dengan 40 ayat sampai 80 ayat. Sirakang. Makkeda, "We, de apa na mega wapala, Ustaz?" De na marigaga, Qul Huwallahu tapakkoling ke 50. Malampe ni. De to nakkeda mesti pemalampe hafalangnge, tidak. Panjang ayatnya kita baca. Jadi ku inna atai na tabaca ke 50, na 100 na tu 50 ayat. Ya kan? Jadi iyaro ibaca, malampe panguppuna, metta rokokna, membaca subhana rabbiyal azim itu bisa dibaca 21 kali. Nappa subhana rabbiyal a'la ko to sujud ke 21. Jadi lebih lama lebih daripada sholat duhur. Aga nasa Nabitta. Dalam hadis itu dikatakan, siapa yang mengerjakan sholat empat rakaat, panjang bacaannya, lama rukuknya dan sujudnya, 70.000 malaikat menjadi makmum di belakangnya. 70.000 malaikat mancaji makmum okko monrinna, dia diangkat menjadi imam oleh para malaikat. Dan itulah malaikat yang mendoakan dan bertasbih setiap siang dan malam supaya dia diampuni dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu barakah. Makaleleang memang to. Biasa ko ujamai, Pak, makaleleang. Awal-awalnya itu biasa aja. Tapi ternyata pada memang to ko engka tau imonrita. Iya ko to jadi di agak lain itu. Bisa kita tes, tapi dengan syarat itu tadi, malampe panguppuna, metta rokokna, metta sujudna. Dan itu hanya di waktu duhur. Ina pura massempajang loro tauwe, ijama iya. Iya. Bisa dites itu ya. Ko de to ko masigi, ko ki bola jamai. Pak, makkedasi matu tes sempajang aga sina jamai ya makai. Itu jadi, itu mega to tu ko de nissengi tappa alena minala pura aga siasenna najamai. Itu. Ini tuh kalau yang kuat sholat. Jadi itu sempajang. Kato sempajang Itu sholat sunat awabin antara maghrib dengan isya. Iya to tu makanja to. Iya ko de to gaga jamatta, Pak, Bu, ko puraki massempajang mangaribi, onroki masigi massempajang sunna enam rakanna, dua rakaat satu salam. Kalau ini surahnya dia menentukan, kalau saya tidak masalah. Qul huwallahu, qul ya ayyuhal kafirun, silahkan. Tapi makanya Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat sunat awabin satu kali, sama kalau dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya selama 50 tahun. Iyanaro yaseng umuru maponco tapi mabbarakka. Tabayangkangi, Pak. Iya ko setiap hari kita kerjakan awabin, berarti 12 taung ettana massempajang dihitung. Takali 30 ni gare. Berarti 360 tahun umurutta tercatat di kitab catatan amal, padahal baru 1 bulan kita hidup. Iyanaro nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na ummakku, alengngi ibadah iya weddingngi mengalahkan ibadahnya para umat-umat terdahulu. Iya ko sempajang parellu mi talalu, Pak, dena, iya mitu. Tapi iya ko tataria sempajang sunna, iya napoko. Dan satu-satunya nabi yang diberikan ibadah sandaran, Nabitta mitu. Itu gare Nabi Isa. Engka ga parenta Nabi, polokko Nabi Isa, lai sandar kalau ko Nabi Isa de gaga. Langsung perintah Allah, kemudian diamalkan Nabi Isa dengan umatnya. Nabi Musa makoto. Tapi Nabitta de. Haji, polokko Puang Allah Ta'ala langsung. Natariwi umrah. Hadiah untuk umatnya Rasulullah. Pak, makkeda Nabitta, iya ko haji mi napigau ummakku, ciceng mi tu sitau, Puang. De na mungkin dobolo. Na matanre appalanna ko Masjidil Haram siba Masjid Nabawi. Na melotui kasi lolongeng pahala, iya ko haji mi tu na ciceng mi tu sitaungnge, maka diberikanlah umrah. Di umrah itu bisa datang kapanpun. Itu hadiah untuk Rasulullah dan umatnya. Yang kedua, sempajang parellu. Iya mi limae wettue. Makkeda we, iya ku iya mi tu sempajanna, po cedde ladde mi tu. Na cinampa mi je tu ummakku, 60 taung umuruna. 70 mi. Maka diberikanlah sholat sunat. Di sholat-sholat sunat itulah Nabi disandarkan ke situ. Padahal itu perintah Allah juga kan. Tapi diberikan kepada Nabi. Itu hadiah. Engka mana tu turunan haji, turunannya umrah, sunnah. Syahadat, turunannya sholawat. Zakat wajib, sedekah sunnah. Sholat wajib, sholat sunat ada. Puasa Ramadan itu wajib, ada puasa sunnahnya. Jadi engka mana tu turunannya itu? Itu disandarkan ke Nabi. Ya ko Nabi maddiolo de tu gaga, jaji Nabitta mi tu tuli yaleng. Magai, bonus. Apa alena metto mi lawi, aja na malampe umuru'na ummakku. Aja na napada Nabi maddiolo, nale de cepa ni lawi Nabitta makkoro. Siaga umuru'ta idi, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in, antara 60, 70 tahun. Iya mettoro ni lau Nabitta. Untuk ummakku antara 60 na 70, Puang, aja na mabela ladde. Magai, takut Rasulullah kalau kita berdosa. Apa iya ko botoki na 70 mi taung umuru, paling matanre 40 taung boto na paja. Tapi iya ko 200 i taung umuru na tai na boto, lebbi atu 100 taung boto. Bayangkangi dosana. Iyanaro Nabi Isa kan engka 700 taung umuru na ummana. Iya ko makkibuai dosa na 700 taung etta paro. Iyanaro nakkitaura Nabitta tassalakammai nasaba engka madosa matu. De umelo ko mettai madosa. Namo maga dosana, de to namettai paressa. Nasaba cinampa mi tuo. Iyanatu Nabi maddiolo itanai makkeda engka umma matu 40, 70 mi taung umuru na tassela, naseng aga na napigau ko 70 mi taung. Itu kere. Apa alena 1500 taung umuruna. Iya. Tapi Nabitta metto mi lawi aja na malampe, Puang. Apa iya ko metta ladde itu muparessa matu. Metta ladde, mutanai maneng na siaga taganna tu pakkutana. Paponcoki ni, iya ko maponco umuruna de na mega pakkutana molengi matu. Cinampa mi muparessa. Iya metto ro ni lau. Jadi, iya ko engka tau mate, Pak, na 50 mi taung umuru'na na mate, sukkuruki. Apalagi di namegangnge je tinrota, naiya sempajatta. No, 5 mi menne, ki to massempajang subuh 5 menne, loro 5 menne, asara 5 menne, mangaribi 5 menne, isya 5 menne, 5 kali 5, 25. Berarti de nagenna sitengnga jam. Na 24 jam wettu nalengi Puang Allah Taala tu. Ih, na 20 mi atu 5 menne wettu ipake massempajang, pole melota makkibua dosa, 5 menne massempajang mangaribi, nappa mattajang issa na to maggosi, sitengnga jangngi maggosi, na 5 mi menne massempajang, bangkerro 25 menne. Itu ni gare. Jadi, najagai memang Nabi tero. Iyanatu ampai tau panrita makkeda, "De, aja lalo mupahangi makkeda massempajang pite nappa ibadah, de, tinrona tauwe usahakan naci sempajang. Anremu masih sempajang, jama-jamammu masih sempajang." Iyanatu engka istilahna tu jamaah tabligh, saya sepakat sekali itu. Dunia sementara, akhirat selamanya. Tapi iya ko salah pahangi tau iya, Pak, manrasai. Pak, mega salah paham. Nasengngi makko makkeda dunia sementara akhirat selamanya, aja namujampangi linomu, akhirat e namurusu. Wah, salah-salah itu. Salah-salah. Maksudna iyaro makkeda dunia sementara akhirat selamanya, bettuanganna aja muallellung lino. Sininna iya linoe pertama akhirat maneng. Matinro, makkedaki iyaro tinroe ka jama-jamang lino. Iya ko idi pancaji jama-jamang lino, jama-jamang lino. Iya ko meki pancaji sempajangi, mancaji sempajang. Makkeda pekko carana. Iya ko meki matinro, taniakangi moto massempajang tahajud. Ka makkuamiro. Iyana riaseng tidur ilahiyah. Tinrona Puang Allah Ta'ala, apa matinroi untuk bangun salat. Nah, Nabitta mato makkeda, siapa yang melakukan suatu aktivitas niatnya untuk melakukan kebaikan, maka itu dicatat ibadah. Jadi, iya ko 5 jangngi matinro, 5 jang tu ireke massempajang. Pada-pada matinro, makkeda meka matinro masija supaya moto manontong paggolo, iya tomi tu talolongang. Makkiro. Jadi, iya ko meki lao matinro taniakangngi. Meloka matinro masija untuk moto massempajang tahajud. Itulah tidur yang berpahala. Iya ko 5 jangngi matinro, Allah mencatat, malaikat mencatat, 5 jam orang ini beribadah. Yang kedua berpahala, tinrona tau pura massempajang untuk istirahat, sholat kembali. Puraki massempajang tahajud lettu tette 3. Na melopi tette 5 natama subuh e, matekkoki, makkeda meka jolo istirahat untuk tetap meka matinro untuk istirahat untuk bangun nanti sholat subuh. Jadi antarana tahajud e sibawa subuh e matinroki, aga hitunganna? Itu dihitung lagi sebagai sholat. Ita ninggere. Iya tona tu nangka yaseng sempajang teppettu, iya matotu napatama tau panrita. Maka nangka yaseng sempajang pettu, pekko carana? Makie. Iya ko sujud terakhir ki sempajang loro, taniakan memangi untuk massempajang assara. Jadi allalengetta pole loro lokko assarae berarti menuju ibadah. Iyanaro yaseng temmappettui sempajanna ri laleng atutungenna. Apa iya tu ko sujuki purani massempajang mabbere selleng, tattutuni sempajangnge. Tapi niakangngi ko sujud paccappurengnge untuk massempajang assara. Kan Nabitta makkeda, "Umatku adalah umat yang terbaik karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Makanya Imamul Ghazali meletakkan satu bab khusus dalam kitab Ihya itu bab an-niyah. Nasaba makkeda ko mi nia, iya ko muniakangngi massempajang assara, natakko mate ko kui monrina loroe, maka kau meninggal menuju untuk sholat. Coba. Itu barakka'na tau panrita itu, nabukka betul itu. Iyana riaseng sempajang teppettu, yopi idi nasengnge tomatoatta riolo sempajang teppettu, mappettu-pettui. De nassempajang. Nah, yang penting massikkiri, karena dia salah memahami. Itu lima ko tu pasti sambung ni gare matteru ya. Sujud paccappurna sempajang isya. Niakangngi ale massempajang subuh. Jadi ya ko mateki pallawangenna isya sibawa subuh, na mateki sempajang. Karena kita meninggal menuju sholat. Makkiro, iyanatu nakkeda tau panrita, namo okko ka onro tinroku matinro mate sahi tokka. Namo ko ka galungnge matinro, namo mappalario tokka umate mate sahi ka, nasaba pura uniakanni aleku lao massempajang. Jadi iyaro allalengenna malala laomi sempajangnge, de nalao pasae. Cuma kebetulan yang kena jamo koro, tapi dia menuju sholat, iyana riaseng aja mupappettui sempajammu. Itu sebenarnya, Pak. Ye, dena narogi ko makkiro, meki lao jokka lao massappa dalle. Attokangngi ati untuk sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, untuk wija-wijai sibawa keluarga. Man kharaja fi baiti, nigi-nigi salai bolana untuk sapparangi dalle halala keluarga, insya Allah. Oke. Aga dihitung jihad di hadapan Allah. Rogi ladda ki tu ko sempajang, panappaki makkeda iyana ibadah, wae rogi, iyana mega tau tasala, Pak. Nakkeda dunia sementara, akhirat selamanya, dena namelo malallu lino, akhirat meni ba sempajanna meni ba naseng. Itu keliru betul. Melomi ipalesse iyaro nia linoe, lari lokko akhirat. Nah, iyana sakira ini yang penting saya sampaikan. Maka motu ega, Pak. Idi mani kega tulle, ko magalaki mappuasa sunnah, puasa sunnah ona ero. Iya ko magalaki massempajang sunnah, sempajang sunnah, Pak, mega tu tau isuro mappuasa de nulle, nasa iyatu lagi ramalangi sa dipadodongi. Tapi iya ko isuro massidakka de gaccau yoloi. Jaji masing-masing orang memiliki kelebihan dalam ibadah. De tu gaga tau mulle passukku to, makkeda sukku to sempajang sunnana, sukku to puasa sunnana, sukku to passidakana de. Madadi tu engka tau maka sekke, tapi makanja sempajanna. Insuro massumbang keddi paga. Tappa makkeda, "Wah, ide alagi de namega na masya nang iko mieleng." Itu tu. Engka tau ku isuro massempajang sunna, pakkitangnga, namu iyatu parellue, kamma topi tena lupa tama. Pura mabbere selleng imangnge lari ni massu, liwa reppana, tapi iya ko mappuasa de gakkalai. Maka masing-masing orang memiliki keistimewaan. Pura nataroni Nabitta, he, aga tonroi. Iyatu ampai makkadaka, ini yang terakhir, Pak. Maderri ka makkada, macilaka tongengngi narekko tamaki ranaka. Macilaka tongeng. Saya itu kadang menangis melihat beberapa hadis Nabi yang Nabi sudah doakan. Aja tamaseleng. Kita ini adalah umat yang diistimewakan betul oleh Allah. Diistimewakan betul. Makanya kan makkeda Nabitta, nasaba maponco mi umuru'na ummakku, Puang, palleppi-leppireng amala madecenna. Alengngi amala ada de napada Nabi maddiolo. Makanya kita diberikan keistimewaan. Termasuk kan malam Lailatul Qadar. Nasaba engka Samson to. Samun, Nabi Samun. Mammusu 1000 taung. Iya ko wenni massempajang tahajud sipuppu benni. Iya ko essoi mappuasai. Tapi mammusu cadiddinna mi, massebbu kapere naunu selama 1000 tahun. Itu Nabi Syamun. Degaga umma'na, degaga pengikutna, cadiddinna mi mammusu. Setennia bangku napake, rahang keledai. Banginna keledai napake, nala senjata. Ina iya nabbettangi, mate iya tau. Tapi mattahajju wenni-wenni, de nengka natinro koni mattahajju, iya ko essoi mappuasa siappuasa-puasanna. Selama 1000 tahun, massebbu kapere naunu, massebbu Nasrani naunu. Nakkeda Nabitta, "Kanja paga iya nabiewe. Dosana sempajanna de gaga. Kanja paga sempajanna de gaga dosana. Berjihad sepanjang masa. Cadiddinna tomi yang berjuang." Makkeda Nabitta, "Alitui ummakku pahala makkoro." Maka Allah hadiahkan malam Lailatul Qadar. Uluk itu nengka malam Lailatul Qadar, Pak, khairum min alfi syahrin. Maka ite, onro ladde nanillau Nabitta na salama. Idi mani ke kami tola. Mampe macilaka tongang, makkeda de ulle ya majjolo jai tu Lailatul Qadar, Ustaz, namaka tu tai sappa, iya ko de tulle engka tala. Wettunna tama ranaka Nabitta, jokka-jokka ki lalenna naraka. Massu pole naraka, mattili-tili Nabitta, "We, rejji papaccalangi okkoe." Nappa makkutana Nabitta, "He naraka, engkaga wedding nabaca ummakku na de natama okko ilaleng?" Ite natanai ranaka. Tania pajagana naraka natanai, naraka memang to natanai. "Engkaga wedding nabaca ummakku na de natama okkoe?" Makkeda naraka, "Engka Muhammad, suroi ummakmu baca Allahumma ajirni minan nar salasa marrat." Suro baca ketellu atau tujuh kali. Iya tutu'i pintukku na de natama. Aga pi meto lattama ko tattutu pintunna naraka. Iya tu ampai imangnge ko pura mabbesala nabaca itu, "Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar." Iya tu paddoangeng maka ponco tutu pintunna naraka. Aga pi tamitau. Maderri ka tia makkeda aga je te mitau. Iya tu aja tamitau mate. Makkeda mate, magi je mitau. Okko laleng kuburu pas nengka pacalang, nengka pura napodangi Nabitta baca Suratul Mulk. Iya ko mubaca Tabaraka, de nakenna ko pacalang kuburu. Nengka na tu he. Makkeda itanaiki okko malaikae, na napau mato Nabitta kada iya pakkutanana matu. Iya ko engka tau melo ujian na ipoda makkeda ko soalna de tamanyamenna. Na purani ipoda makkeda man rabbuka, niga puammu, na iya motu pakkutanana malaikae, nengka motu ko baca talaki. Maji ta mitau ladde. Maka apa tu engka tau mitau mate aja. Makanja'mi ko to masija mate, Pak, dena natattamba dosa wedding jala pahala. Iya ko to matengnga mate tuli monro-monro ko tu. Aja tamaselang. Yang penting massempajang. Ah, ini kuncinya, yang penting massempajang. Apa makkeda Nabitta, yang penting massempajang. Iya mengakui ko matu. Iya jalalo gaga itu makkeda mareppa de assempajang. I Bapak Ibu sekalian makkeda, dena makanja sempajang Ustaz, dena marigaga, yang penting tajamai. Engka tosi atu kongka daripada de. Iya ko engka tau makkeda makanja pinappa me jamai, Pak, tau borrona iya tu. De nulle makanja sempajanna, me pakanjaki paringngeranna nalupai rakaatna. Naingngerangi raka'na lesse bacana. De metto nulle makanja. De nulle makanja siseng, iya nengka nasukku, empe tu isuroki maccio ku imangnge. Apa eko to mabbere jama, makoi sakkalompo moki. Eko engka dapa arua napaccioki, iya miko to massempajang ceddi diacculiang alewe. Iya. Pada mitu ko maga je, teka massua sentere, ko 10 baterena ne ko ciddi. Tentu masuk ko 10 itu. Ina tu ampai bere jamaah matanre appalang daripada sempajang ceddi. Pada ko sentere na 10 baterena tetap masuk. Nappa ni ko 10 baterena engka batere mate pun ri tengngamu itu motu. Tapi iyana ciddi baterena na mate, mate tongeng tu. Makko mati itu. Yang pai ko engka pabbere jamaah gimpe ko tu dega accipira bawani ko tengngana, macco maneng motu. Iyana tu napparotes malaika e wettunna makkedana Puang Allah Ta'ala, "Masewi iyaro tau sipulungnge he, mangkalinga carama, masewi malaika." Doangiwi, makkeda malaika, "Nengka je ro tau matinro." Kajero matinro Puang, naseng kada-kada Puang Allah Ta'ala, memang matinro tapi okki tangngana tau kanja'e matinro, lao paccio lao masei. Daripada ko pesaddena pabotoe matinro.